produkto kang differently abled person ginpresentar sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week rugya sa probinsya kang Antique. Ginpakita kang mga differently abled person sa probinsya nga kon sila nga tagan kang kahigayunan, sila ang produktibo man pareho kang isa ka normal nga persona. Mga kalan-on pareho kang atsara, pickles, peanut butter, kag bisan sa mga panapton, sila ang pwede gid makahimo sa husto nga suporta kang gobyerno. Ginpakita sa sini nga exhibit ang mga aktibidades nga ginpatigayon kang nagkalain-lain nga mga organisasyon kang mga PWD sa palibot kang probinsya. Bisan ang mga taga-SPED Center, nagpakita man kang andang obra pareho kang decorative items gamit ang mga recycled materials. Suno kay Paulo Castillo, Designate Head kang Person with Disability Affairs Office sa probinsya, personal niya nga napamatud-an nga may ikasarang ang tagsa-tagsa ka mga PWD, basta suportahan lang kang gobyerno. Si Castillo ang isa man ka differently abled person. Parati siyempre kay may lahi kita bay nga natawag bala nga Republic Act 7277, otherwise known as Magna Carta for Disabled Persons. Duwa anda mga rights and privileges, kaya sila mo dapat da di umpisa pa lang nga dya, hindi sila magnago-nago, sila bala ipakita nila nga tawo man sila kay ti, siyempre, as a human being, kinahanglan naton na nga para nga ang ilang sektor sa para sina, matuguan sang maayo nga basta amdag man ni. Ti para sa akon niya, sir, bali, sa tanan mga pamilya nga may mga bata or ano da, mga PWDs, hindi kamo magkahuya kay may ara kita mga rights and privileges para sa ila. Kay basi kon maabot ang mga time kay damo man ang mga program and services para sa ila nga para mangin membro sa aton nga society, para mangin maayo man sila sa aton nga komunidad. Para sa Ko Patrol, Randy Londres.